Halo guys, balik lagi video gue. Oke, dan di video kali ini gue mau tes Puresound DX Generation yang AR1, yang karbon. Ini karbon asli yang udah kemarin gue review. Nah ini gue mau tes ininya, Puresoundnya. Jadi udah langsung aja nih guys ya, nggak usah banyak basa-basi, langsung gas. Coba nih.
Ultralight. Ya udah ini berarti.